Merkredi le 24 Zanvye, bonswar, nou bilten pour sa Merkredi swar. E nou konmans avek bann gran tit. Bann travayer ki ganny peye commuted overtime pou aprezan bezwen pey en taks 15% lo la, tandis ki overtime normal li i napa taks lo la. Se an Fevriye mwan prosen ki bann travayer ki'n kalifye pour pansyon spesyal sekter piblik pou ganny zot larzan. E aletranze, 11 dimoun in ganny touye Afghanistan par group teroris Taliban e zot target ti lorganizasyon saritab Save the Children. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Dife in konpletman detri en lakaz Roche Bois apremidi. Ti napa personn kot sa lakaz letan dife ti konmanse. E letan servis tenny dife ti arive, sa lakaz ti'n deza an flanm. Ti annan trwa dimoun ki ti reste dan sa lakaz an tol, en msye, en madanm ek en pti baba 3 mwan. Servis tenny dife pankor etabli lakoz sa dife. Sa i trwazyenm ka dife ki ganny raporte sa lannen. Premye ti en dife dan en loto, dezyenm lo en poto elektrik yer Sans Souci, e aprezan la ozordi se en lakaz Roche Bois. Dimoun ki ganny peye commuted overtime i bezwen pey 15% taks lo sa larzan ki zot gannyen. Sa i pran lefe depi le 1er sa mwan. Par kont, overtime normal napa taks lo la. Se Komisyon Reveni Sesel ki'n fer sa klarifikasyon dan enn son progranm sansibilizasyon pour edik tou bann zofisye resours imen, bann zofisye ki fer lapey e ansarz finans dan bann diferan lorganizasyon ek biznes lo taks progresiv. Parey ti anonse lannen pase, dezyenm faz taks progresiv pou vin an fors le 1er Zilyet sa lannen. Pandan sa bann dernyen mwan, Komisyon Reveni Sesel, SRC, in konmans edik bann anplwayer lo sa nouvo sistenm taks. Ozordi, SRC in rankontre bann zofisye resours imen, bann zofisye ki fer lapey e ansarz finans dan bann diferan lorganizasyon ek biznes lo Mahé, pour zisteman eksplik zot pli byen sa sistenm taks progresiv. En lalis benefis pou nepli annan taks lo la, tel ki gratwite, allowance liniform, bonous, 13yenm mwan saler, peyman ki en dimoun i gannyen ler son kontra in terminen, service charge dan sekter touris e overtime normal. Me Asistan Komisyoner kot Ladwann, ki responsab pour taks domestik, Madanm Marie-France Fanchette, i dir ki overtime normal e commuted overtime pou ganny trete diferaman. Ki vedir, lo commuted overtime pou annan en taks 15%, me lo overtime normal napa taks. Oparavan ti dir ou nenport ki overtime pa ti pey taks lo la. E lalwa ki'n sorti la, i fer mansyon pour dir ou bezwen liny li ansanm avek regilasyon 6 dan Employment Act. Sa regilasyon 6 ki fer li difisil pour ou kapab dir be overtime ki dimoun pe fer, depandan travay ki annan pour fer, i pa taxable, e bann ki commuted i taxable, akoz sa lalwa pa mansyonn ditou commuted overtime. Si i arive ki annan en revizyon dan lalwa lanplwa, kot i konsern overtime e commuted overtime, then nou ava pran sa an konsiderasyon. Me selman mannyer lalwa lanplwa i ete right now, i pa mansyonn nou commuted ditou, which means pour nou commuted i taxable. Madanm Fanchette in dir ki la ki lalwa lanplwa pe ganny revize, zot pe travay ansanm avek Minister Lanplwa pour asire ki bann provizyon, sirtou an sa ki konsern taks ki dimoun i devret peye, i pli kler. Lalwa lanplwa pe ganny revize la currently, i annan bokou keksoz ki pe al sanze, i annan de areas kot nou, nou pe dir i anmar nou lanmen letan nou pe sey rod bann definisyon, e nou bezwen travay ansanm avek Minister Lanplwa pour fer sir ki nou pwennvi osi ganny enkorpore dan sa bann sanzman ki pe al arive tre byento. O size 13yenm mwan saler, dimoun ki ti pe ganny 45 450 roupi e plis par mwan pa ti pe ganny 13yenm mwan saler. Me Madanm Fanchette i dir ki sa nepli leka. Sa group dimoun pou gannyen sa larzan, me zot pa pou bezwen pey taks lo sa premye 45 450 roupi, par lao sa, zot pou bezwen pey 15% taks. Par egzanp, si en dimoun pe ganny 50 450 roupi, i pa pou pey taks lo sa 45 450 roupi, me i pou bezwen pey taks 15% lo sa 5 000 roupi ki reste. Sa dimoun i travay mwens ki 12 mwan, i pa ankor qualify pour li vin en full-time employee, i pa ankor pas son probasyon, ou deside pey li parey in dir pour 3 mwan, then sa 3 mwan lapey ki ou pe pey li, nou pou bezwen tir taks lo la. I pou qualify pour li ganny en peyman, me i pa pou kapab apel en 13yenm mwan saler. I petet en konpansasyon, en allowance ki ou pe donn li, nenport ki fason ki ou kapab term li, taks i pou aplikab lo la. Osi kot i konsern 13yenm mwan saler li, Komisyon Reveni in eksplike ki si en travayer in mank travay san lotorizasyon son siperyer, sa pou ganny dedwir lo son 13yenm mwan saler. Komisyon Reveni i dir ki dapre lalwa, en travayer ki lo formasyon pour plis ki 14 semenn dan en lannen, oubyen konze san lapey pour plis ki en mwan dan en lannen, ler in ariv pour kalkil son 13yenm mwan saler, sa bann letan ki in fer lo formasyon oubyen sa bann konze san lapey i ganny dedwir, e sa travayer i ganny zis en porsyon sa 13yenm mwan saler. Bann partisipan sa rankont in kapab eklersi zot bann dout lo bann diferan kalkilasyon e ki mannyer sa bann mezir i aplike dan diferan ka. Bann keksoz i dan lalwa, nou bezwen fer referans avek nou lalwa. E mon krwar mezir ki mon ale la, mon fer li pli byen, akoz mon pou get plis dan mon lalwa. E more or less bann dimoun ki ti pe ganny par lao 10 000, vi ki la zot pou bezwen pey de porsyon taks, en 15 poursan avek en 20 poursan, la i en pti pe pli kler mannyer pou kalkile. Vandredi, Komisyon Reveni pou al fer sa menm sesyon pour bann zofisye lo Praslin ek La Digue. E pour bann dimoun lo Mahé ki ankor dan dout, zot ganny ankouraze pour kontakte SRC pour plis leklersisman. Bann travayer Seselwa kot lizin ton Losean Endyen IOT pou ganny peye zot 13yenm mwan saler avan lafen sa mwan. Se gouvernman ki pou pey sa plis ki 400 travayer Seselwa kot IOT, e sa i pou en sonm en pe plis ki 4 milyon roupi. Sa i akoz gouvernman i annan 4 poursan par dan sa lakonpannyen e i swiv en langazman ki'n fer pour sa bann travayer. Lo sa 13yenm mwan saler, ki tou travayer ki due sa 13yenm mwan, ki kalifye pour sa 13yenm mwan, a ganny peye zot 13yenm mwan. E sa sirtou i aplik pour travayer Seselwa ki travay IOT. E mon bezwen fer telman byen kler, mon donn sa lasirans ki sa bann travayer IOT pou ganny peye. Nou pe fer laranzman atraver gouvernman pour pey zot zot 13yenm mwan, tou sa bann ki kalifye. Nou responsabilite konm gouvernman, nou'n donn en komitman, alor nou bezwen onor nou komitman. Mon'n koz ek Prezidan Faure, e Prezidan in donn son clearance, e la nou pe fer leneseser pour zot kapab resevwar peyman avan le 31 Zanvye, parey lalwa i demande. Nou pran en reportaz pli detaye lo sa 13yenm mwan saler IOT dan nou prosen bilten. Sa group travayer ki'n kalifye apre ki zot in fer laplikasyon pour ganny pansyon spesyal sekter piblik pou konmans ganny zot larzan apartir Fevriye sa lannen. Sa pansyon spesyal in ganny entrodwir par Fon Pansyon e in pran lefe depi le 1 Zilyet lannen pase. An se moman, 300 dimoun in fini fer zot laplikasyon e se Departman Ladministrasyon Piblik ki pe fer bann prosedir pour sa bann dimoun ganny zot larzan. I fer apepre en semenn depi ki Madanm Winnie Roseline ansanm ek son bann koleg pa pe travay dan zot lofis labitid dan Departman Ladministrasyon Piblik ki baze National House. Zot plito dan sant konferans sa batiman kot zot pe fer plizyer prosedir pour finaliz laplikasyon bann dimoun ki kalifye pour ganny sa pansyon spesyal ki Fon Pansyon in entrodwir e ki'n pran lefe depi le 1 Zilyet lannen pase. An se moman, 300 dimoun in fini fer zot laplikasyon e 100 ladan prosedir in fini ganny fer pour zot ganny sa pansyon spesyal. I annan pa, malerezman, i annan ki pa kalifye, nou deal avek. Bann ki kalifye, nou bezwen ganny zot file. Isi DPA nou annan file pour lamazorite sa bann dimoun. Me selman i annan dan servis parey militer, lapolis, nou napa zot file, nou bezwen esper file sorti kot lorganizasyon. Bann ki nou annan file kot nou, nou konmans travay lo zot case. Sirtou record i annan lo nou file, nou konmans process zot case. I annan serten problenm ki sa group travayer Departman Ladministrasyon Piblik pe fer fas avek pour kapab finaliz prosesis bann laplikasyon. La nou form, se sa bout lenformasyon anba, i enportan akoz la ki letan nou pou aprouve si sa dimoun i kalifye oubyen non. Be zot pa pe ranpli sa form byen prezan. I vin en problenm, i pa byen pour nou al rod sa dimoun, nou refer li fer sa form, ki nou fer, nou bezwen azoute. Me selman i pran bokou letan. So, si letan zot download zot form, zot kapab fer sir ki zot met sa bout lenformasyon ofisyel lo sa form. Madanm Roseline i dir bann dimoun ki pe rankontre problenm pour ranpli zot form laplikasyon, i kapab al rod led dan zot ladministrasyon distrik respektif. Bann dimoun, fodre zot annan pasyans ki'n fer zot aplikasyon, akoz i pran letan, parey zot vwar, i pran letan pour nou fouy dan bann file, e sa bann file, i bann file, bann vye file, parey ou war nou dan overall, dan mask, nou pe ganny bokou lapousyer ki afekte nou. Be zot bezwen annan pasyans. Parey i annan dimoun i vin kot nou, kot DPA, i vin demande zot larzan pa ankor pare. Zot bezwen espere. Nou sipoze konmans disburse an Fevriye. Bann ki nou'n sa an Fevriye, e i pou al lo zot kont. Sa larzan i al lo zot kont labank ki zot in donn nou, e nou pou enform zot. Pour fer rapel, bann dimoun ki kalifye pour fer laplikasyon pour sa pansyon spesyal, i bann ners, zofisye medikal ek dantis, bann dimoun dan lansennyman, lapolis, SPDF, zofisye prizon, zofisye biro dan lapolis ki lit kont drog, ki oparavan ti NDEA, zofisye lazans servis tenny dife, osi byen bann ki baze kot airport. E fodre ki ou aze 60 an ou plis e devret dan enn sa bann profesyon apartir Zanvye 2005 oubyen zwenn sa profesyon apre sa dat. Me selman, fodre zot in fer 10 an dan sa servis oubyen 20 an lannen akimile dan sa bann profesyon. Komisyon kont Koripsyon in sezi dokiman e konpiter kot Federasyon Judo pandan lafouy ki zot in fer kot sa federasyon sa semenn. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Giovanna Rousseau, in dir ki dapre warant ki sa komisyon ti anmennen, i annan serten alegasyon koripsyon dan sa federasyon. Biro Federasyon Judo i baze kot Stad Linite, parey plizyer lezot federasyon spor. Komisyon kont Koripsyon ti fer lafouy dan sa lofis Lendi sa semenn, kot bann dokiman ek lekipman ki sa federasyon i servi ti ganny sezi pour sa komisyon fer lanket. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor i dir ki judo i en pti federasyon ki pa ganny en gro sonm larzan e i sagrinan ki sa lofis in ganny targete. Judo, mon kapab dir, i ganny 100 000 roupi avek NSC dan en lannen. Me selman apard sa, nou lo NSC, nou asiste zot avek lezot keksoz. Me selman sa, nou, nou pey from nou budget direk. I en pti pe sad selman pour vwar ki en group dimoun koumsa in vini tonm lo en pti federasyon, ouswa pour sa bann dimoun ki'n ekri ki annan en koripsyon pe pase. Be si i sa, then zot ava klersi, akoz parey mon'n lir lo papye, Monique in koz ek mwan osi, in dir mwan li napa nanryen ki i enkyet, akoz i pa'n santi pour dir i pe fer anything mal. Alor sa i ava klersi sa bann dimoun ki pe fannen pour dir ki annan koripsyon dan judo. Nou ti kontakte Chairman Federasyon Judo, Monique Athanase, e i dir ki i pa pou donn okenn rapor lo sa size ziska ki lanket i fini. Nou'n osi kontakte Komisyon Kont Koripsyon e zot in konfirmen ki ti annan sa lafouy, me ki zot pa pou donn plis lenformasyon, zot osi, ziska ki lanket i fini. Prezidan Danny Faure in apwent Ziz Bernardin Renaud pour fer lanket dan sirkonstans ka lanmor Steve Jeffrey Khan, en prizonnyen ki ti mor Dimans swar lopital Sesel dan unit swen entansif. Prezidan ti resevwar rapor medikal sorti kot Minister Lasante dan ka lanmor sa prizonnyen ozordi. Ziz Renaud i annan ziska lafen mwan Mars 2018 pour soumet son rapor avek Prezidan. Lotorite Lasante Piblik pe konsey bann madanm ansent pour evite voyaz Sid Afrik pour lemoman. Sa i akoz en lepidemi listeriosis ki'n deklare dan sa pei depi komansman sa mwan, kot 87 dimoun in mor e plis ki 200 in ganny enfekte, e ki son lenplikasyon i bokou pli sever pour bann madanm ansent. Listeriosis i en lenfeksyon koze par en bakteri ki apel Listeria monocytogenes, i ganny transmet par manze oubyen delo ki'n kontaminen. I ganny asosye avek konsomasyon manze ki'n fini prepare e kwi davans, ki pa bezwen rekwi avan manze. Lorganizasyon Mondyal Lasante, Lotorite Lasante Sid Afrik in dir ki sa lepidemi i enn san presedans akoz son to mortalite i pli o ki labitid. In annan en logmantasyon signifikatif dan lakantite ka listeriosis ki'n ganny rekorde lo komansman sa mwan, avek ziska 20 ka ki'n ganny konfirmen dan 5 zour. Plizyer landrwa Sid Afrik in ganny afekte e sa i enkli Johannesburg e Cape Town. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Joe Gedeon, i dir ki Sesel i annan en lyen pros avek Sid Afrik, sirtou Johannesburg e Cape Town, kot bokou Seselwa i vwayaze, e Sesel i osi enport serten prodwi manze sorti Sid Afrik. E swivan en rankont ki komite ki sirvey bann maladi in fer, zot in vwar ki sa lepidemi pe kontinyen malgre bann lentervansyon ki'n ganny fer ziska prezan. Alors, Lotorite Lasante Piblik in pran desizyon pour averti popilasyon lo ki pe arive pour bann dimoun ki pe vwayaz Sid Afrik pour zot pran serten prekosyon. Pa pe dir zot pa vwayaze, petet madanm ansent, lefet ki zot 20 fwa pli a risk sa maladi ki lezot dimoun. Dir zot, si ou anvwar fanmir, evite vwayaze pour konmela la, and postpone ou vwayaz pour pli tar, ziska ler keksoz in settle down. Evite bann manze ki pa byen kwi. Si en manze pa pe kwi li, i enportan pour lav li byen avek delo prop. OK? Manze osi ki ou met dan fridge, akoz souvan fwa letan nou kwi manze, apre nou pa fini servi, met dan fridge. Me sa bakteri li, menm si manze dan fridge, i kontinyen miltipliye a 4 degre santigrad. Pour li aret miltipliye, fodre met dan freezer a en tanperatir pa anba 18 degre. Pa anba mwens 18 degre dan freezer. Si pa lao sa, i still kontinyen miltipliye. So, pa kit manze lontan dan fridge, si ou fridge 4 degre. Bann manze ki devret ganny evite i bann parey ham, salami, pate, sosis, fromaz, espesyalman bann fromaz mou tel ki camembert parmi lezot. Listeriosis i vin dan diferan form. Listeria i en maladi ki trete. Par kont, si en dimoun ki, serten group dimoun, i tann pour ganny pli afekte. E sa i bann madanm ansent, bann pti baba, bann dimoun ki vye, bann dimoun par lao 65 an ordinerman, bann dimoun ki pe pran serten medikaman ki afekte zot sistenm defans, bann dimoun ki annan dyabet ki pa byen kontrole, zot tann pour ganny pli fasil afekte. Bann dimoun ki healthy, zot souvandfwa ganny enfekte, ou pa ni konnen, zot kapab ganny ti vant fer mal, ladyare, en zour, de zour, i pase. Ou pa bezwen pran okenn latizann. Me plipar dimoun ki ganny enfekte, i rekiper lo zot menm. E bann dimoun ki tonm dan sa bann group ki mon'n dir, zot tann pour ganny plis afekte. E dan madanm ansent, zot kapab vini avek en pti lafyev, parey en flou. Apre, zot kapab perdi baba. E in fact, plipar bann dimoun ki'n perdi lavi Sid Afrik, i bann madanm ansent e bann pti baba, bann dimoun aze. Dokter Gedeon i dir ki pour le moman napa okenn ka listeriosis isi Sesel. Sa lenstalasyon militer ki gouvernman Lenn pou enstale lo zil Assomption, si sa proze i ganny aprouve par Lasanble Nasyonal, pa pou met an kestyon souvrennte Sesel. Attorney Zeneral Msye Frank Ali in osi donn lasirans ki Assomption i ankor pour Sesel e ki gouvernman Sesel pa'n siny okenn bay avek gouvernman Lenn pour sa zil. Msye Frank Ali in dir ki sa in ganny fer byen kler dan lagreman ant le de gouvernman pour lenplimantasyon sa proze, en lagreman ki le de pei ti sinyen an 2015 e ki Msye Ali dir in ganny revize pour asire ki tou keksoz i byen kler e tir bann dout ki piblik i kapab annan lo sa proze ladefans lo zil Assomption. Assomption i en zil elwanye dan larsipel Sesel, en pti pe plis ki 1100 kilomet sidwas avek Mahé. Anfet, enn bann zil pli lwen avek Mahé. I en zil dan group Aldabra. Sa zil koralyen i kouver en siperfisi 11.6 kilomet kare. Lo Assomption aktyelman, i annan en pti group solda SPDF ki pe sirvey en radar ki gouvernman Lenn in enstale, me i ekspekte annan bann lezot fasilite militer ki gouvernman Lenn pou met an plas laba si Lasanble Nasyonal i donn son laprouvasyon. I pou osi responsab pour son maintenance, tou finanse par li. E en lagreman ant gouvernman Sesel ek Lenn i defini fason ki pou ganny administre, zere e servi. Sa fasilite, son propriyeter se gouvernman Sesel. Napa okenn bay ant gouvernman Sesel avek gouvernman Endyen. I pa pou en fasilite ki pou ganny zere oubyen administre par gouvernman Lenn. I pou ganny zere prensipalman par gouvernman Sesel atraver son lafors defans, me ansanm avek gouvernman Endyen. Ki mannyer gouvernman Lenn atraver son lafors, i pou kapab itiliz sa fasilite? Enn bann pwen enportan ki nou bezwen fer li pli kler, se ki i pa pou ganny servi pour anmenn okenn aircraft, bato nikleer, ouswa bann nuclear weapons. Okenn storage bann weapons osi, i pou bezwen ganny kontrole, parey ki nou'n set out dan lagreman. E osi, ki sa fasilite pa okenn moman pou kapab ganny servi pour rezon okenn lager. Setadir, si Lenn i an ger, then nou, Sesel, i pou kapab sispann sa fasilite. Savedir, dan okenn rezon, dan bann sirkonstans eksepsyonnel osi, Sesel i kapab sispann itilizasyon sa fasilite par gouvernman Endyen. Sef Deta Mazor SPDF, Kolonel Michael Rosette, i dir ki sa fasilite militer Assomption i en lot letap dan sa bon kolaborasyon militer ki annan ant Sesel ek Lenn e i pou ede ranforsi kapabilite militer SPDF. I dir ki ti zot swe pour annan en fasilite militer dan sa rezyon. Nou anvi annan en prezans pour kapab reponn a tou lapel bann ensidan ki arive dan sa rezyon, ki se swa lapes ilegal, bann tranzaksyon drog ilegal ki pe pase, an se ki konsern pour donn sekour okenn ensidan ki arive, swa bato ou avyon dan sa rezyon. E osi nou annan bann zil avwazinant Assomption, ki enkli Aldabra, ki en patrimwann mondyal. Nou annan Cosmoledo, Astove, Providence, Farquhar, ki dan sa rezyon. E zot osi, parler zot ganny tape par bann kalamite tel parey siklonn, e pour kapab donn en repons toudswit pour okenn lavi ki an danze, nou krwar sa fasilite lo Assomption i pou permet nou fer sa. Si i annan ensidan ki arive dan sa rezyon, tou nou bann mwayen i baze Mahé. Pour ariv anba Assomption, distans ki annan ek Mahé, ek en bato, i pou pran nou plis ki 40 erdtan. E en avyon, i pou pran plis ki 3 erdtan pour ariv Assomption. E nou konnen, ler ou ariv laba, sa letan si ensidan in arive, ler ou arive, swa in tro tar, en dimoun in perdi lavi, oubyen bann lezot aktivite ilegal in fini pase. Sa lakor militer ant gouvernman Lenn ek Sesel ti sinyen an Mars 2015 pandan vizit Premye Minis Endyen Narendra Modi, e apre sa pa'n tann nanryen o size sa lakor. Komansman lannen 2017, in annan bokou latansyon pour revwar, OK, lagreman, an preparasyon pour demann Lenn ki nou reouver diskisyon lo sa lakor li menm li. Bann politisyen ti konnen ki nou dan sa prosesis revwar lakor avek bi pour demann Lenn pour rediskit lakor li menm li. Zot konnen akoz lo toulede kote in annan kominikasyon konstan avek lotorite Endyen. La ki sa lakor in ganny revize, le de gouvernman pou bezwen resiny sa nouvo draf avan ki ganny anmennen devan Lasanble Nasyonal. Sa ti lafen nou nouvel pour ozordi swar. Mersi pour latansyon e bonswar.